Saḥḥit a baba Ṛebbi ɛziz, imi tferḥeḍ a baba Ṛebbi ɛziz s temlilit-agi. Tenniḍ anga dduklen sin neɣ tlata ad iliɣ gar-asen a baba Ṛebbi, numen belli telliḍ tura s la joie meqqren gar-aneɣ a baba Ṛebbi ɛziz. Fkiɣ a baba Ṛebbi ɛziz daɣen di lewqat-agi a baba Ṛebbi, vraiment, ad nfad wa nellaẓ a baba Ṛebbi ɛziz ar leqraya n wawal-ik, akken ad nellaẓ di ṛṛuḥ a baba Ṛebbi ɛziz. Akkenni i tettlaẓ lǧetta, bnin lqewt ma tečč, yebnin wawal-ik a baba Ṛebbi ɛziz, daɣen ad npartaji ass-a. D ayen ara yeẓẓun deg wulawen-nneɣ, d ayen zzerriɛa ara yafen akal ifazen daxel n wulawen-nneɣ a baba Ṛebbi ɛziz, wa temɣi, wa tefk lfakya a baba Ṛebbi, ara k-isferḥen di tudert-nneɣ s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ a baba Ṛebbi. U keččini ara yekksen iḥebbasen a baba Ṛebbi i watmaten werɛad mazal ahat i d-kcimen, keččini ara sen-yessishlen lumuṛ, ama d l'internet, ama a baba Ṛebbi d lpasaj-nsen, bac ad kecmen, ad partajin akked-neɣ. Rriɣ-ten-in gar ifassen-ik s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Ad ɛeddint lewqat-agi a baba Ṛebbi ɛziz di lmeḥḍar-inek, deg rebbi-inek a baba Ṛebbi, di lferḥ-inek s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Amen. Amen. Alléluia. Alléluia. Amen. Gloire à toi, Seigneur. Amen. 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 Ad nesɛeddi kra n lewqat di leḥmadi. Amen. Amen. Yukan ur ad-tili ara les intercales-nni irkelli, ay teffeɣ-d yiwen n ṣṣut, ad tt-nexdem ɣef tikkelt sɣar-neɣ direct. Nekkni ay cnun. Ouais, mais bien, mais malheureusement, akka. Tettdikali. Ouais. On va essayer. Ɣur-k kan ay ameqqran, tamuɣli-na, a baba-ina. Ay, tura kuli, way. Ya kuli. Fkiɣ-ak ul-iw, tura mačči inu. Ayen ɛzizen fell-i, keččini ay Illu. Rriḥa ɛlayen, immaren f uḍar-ik, d asfel n wul-iw, Yasuɛ nekk d ayla-ik. Kečč ul-iw, tarwiḥt-iw, hdiɣ-ak kulci. Tudert-iw, aql-iyi, hdiɣ-ak kulci. Ul-iw d axxam-ik, d ayla-ik. Fkiɣ-ak ul-iw, tura mačči inu. Ayen ɛzizen fell-i, keččini ay Illu. Kečč ul-iw, tarwiḥt-iw, hdiɣ-ak kulci. Tudert-iw, Ččar-iyi s ṛṛuḥ-ik, s tezmert-ik, ay Ameɣlal, sdari-yi-d, awi iferr-ik, iman-iw yid-k ad imlal. Ččar-iyi s ṛṛuḥ-ik, s tezmert-ik, ay Ameɣlal, sdari-yi-d, awi iferr-ik, iman-iw yid-k ad imlal. Ass-d fell-i wansi, tarwiḥt-iw tessutur-ik, ass-d sfeḍ imeṭṭi, s leḥnan ifassen-ik. Ass-d fell-i wansi, tarwiḥt-iw tessutur-ik, ass-d sfeḍ imeṭṭi, s leḥnan ifassen-ik. Qqim yid-i, zdeɣ-iyi, bɣiɣ ad iliɣ d axxam-ik. Qqim yid-i, zdeɣ-iyi, bɣiɣ ad iliɣ d axxam-ik. A Ṛṛuḥ iqedsen. Ččar-iyi s ṛṛuḥ-ik, s tezmert-ik, ay Ameɣlal, sdari-yi-d, awi iferr-ik, iman-iw yid-k ara yemlal. Ččar-iyi s ṛṛuḥ-ik, s tazmert-ik, ay Ameɣlal, sder-iyi-d, awi iferr-ik, iman-iw yid-k ad yemlal. Ers-d lehna-k fell-i, s tayri-k mlek ul-iw, ers-d ɣur-i sseḥlu-yi, ṣfu-yi beddel tamuli-w. Ers-d lehna-k fell-i, s tayri-k mlek ul-iw, ers-d ɣur-i sseḥlu-yi, ṣfu-yi beddel tamuli-w. Wid inemlin idemmiren tudert-iw, ddu yid-i nemlil idemmiren tudert-iw. Ṛṛuḥ iqedsen. Ččar-iyi s ṛṛuḥ-ik, s tezmert-ik, ay Ameɣlal, sder-iyi-d, awi iferr-ik, iman-iw yid-k ad yemlal. Ččar-iyi s ṛṛuḥ-ik, s tezmert-ik, ay Ameɣlal, sder-iyi-d, awi iferr-ik, iman-iw yid-k ad yemlal. Ers-d fell-i wansi, tarwiḥt-iw tessutur-ik, ers-d sfeḍ imeṭṭi, s leḥnan ifassen-ik. Ers-d fell-i wansi, tarwiḥt-iw tessutur-ik, ers-d sfeḍ imeṭṭi, s leḥnan ifassen-ik. Qqim yid-i, zdeɣ-iyi, bɣiɣ ad iliɣ d axxam-ik. Qqim yid-i, zdeɣ-iyi, bɣiɣ ad iliɣ d axxam-ik. Ṛṛuḥ iqedsen. Ṛṛuḥ iqedsen. I kečč lɛaḍima a Sidi Ssyadi, yid-k ad neddu dima ay ameksa lɛali. I kečč lɛaḍima a Sidi Ssyadi, yid-k ad neddu dima ay ameksa lɛali. Ad k-nɛabed di tmezgida, i kečč leḥmadi, ad k-nernu di lqima-s mi k-nessali. Ad k-nɛabed di tmezgida, i kečč leḥmadi, ad k-nernu di lqima-s mi k-nessali. Hali haliluya, ay Illu-iw. Hali hali. ssyadi, yid-k ad neddu dima ya mmi-s lɛali. K-nɛabed di tmezgida, i kečč leḥmadi, k-nernu di lqima-s mi k-nessali. K-nɛabed di tmezgida, i kečč leḥmadi, k-nernu di lqima-s mi k-nessali. Hali, haliluya, alleluya. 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 Alléluia, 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 Alléluia. Amen. Amin. Ad s-nini merḥba i wagi yellan sur YouTube. Nesɛa un spectateur. Ok. Merḥba yes. Amin. Donc, ass-agi, je pense a Dda Meẓyan ad nkemmel ccɣel-nneɣ, neɣ ala? Amen. Amen. Nkemmel ssmana iɛeddan ulac-iken i merra, donc, akka. Ass-agi nella yakk. Voilà, ssmana iɛeddan, d'ailleurs, ur nkemmel ara parce que ulac-iken. Ah, akka? Ok. Allez, tanemmirt a baba Ṛebbi. A baba Ṛebbi, ad k-nerreɣ gar ifassen. Ad k-nerreɣ yal yiwen deg-neɣ gar ifassen. Ḍelbeɣ d akken ddehna-inek ad tṣubb fell-aɣ tura s yisem n Yasuɛ. A baba Ṛebbi, ad k-neḍleb am wakken t-id-tenniḍ deg wawal-ik, ṛṛuḥ-ik i wakken ad ɣ-yesɣer awal-ik, a baba Ṛebbi. Akken ad nwali, ad nefṛez merra lebɣi-k deg wawal-ik, wa t-nissin akken yettlaq. S yisem n mmi-k Yasuɛ Lmasiḥ i tefkiḍ d asfel. I kečč lḥemd, i kečč ccekr, a baba. Nebɣa ad k-nissin akteṛ n tura, nebɣa ad k-nissin akteṛ yal ass. Nebɣa ad nqerreb ar ɣur-k, nebɣa ad nissin awal-ik, nebɣa ad nili d widak i yefkan tazwara i tgelda-inek, a baba Ṛebbi. S yisem n mmi-k Yasuɛ. Amin. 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 Donc, yella wi yecfan sani d-newweḍ, neɣ ala? Normalement, 20. C'est 20 ad nkemmel, normalement. 23 akin. 23. 23, 23, 25. 23, kif kif. Di 23, nehḍer ciṭuḥ ɣef 23-agi, mais maɛlic, ad nkemmel. Akka? 25, 25. Jean, alors, Kahina ur telli ara dagi, donc ur ẓran anda d-newweḍ. Ṣafi, di Jean, hein, neɣ Yeḥya, Yuḥenna. Ok. Tebḍa-d akka. Donc, Yuḥenna, aḥric wis 4, taṣeddart tis 23 i gan nkemmel. Wiyaḍ i merra, ma yella tebɣiḍ ad ten-teɣreḍ, neɣ ad sen-tesleḍ di les émissions-nni iɛeddan n ubrid iɛeddan. Ok? Donc, on a pris la décision. La neqqar Jean, neqqar cwiṭ cwiṭ. Aṭas ayagi i t-id-nebda, mais asmi ad t-nfak, normalement, ad nili nessen-it akken ilaq. Amen. Amin. Fatiḥa, mani ɛeddan, donc ass-agi ḍebber aqerru-m tura ad d-ɣren. Uma ur nesɛi ara wa d-yeɣren, ur neɣri ara. Ad ɣreɣ. Amin. Ok. Ɣer-it-id sakin ad nwali amek ad t-nebdu. Taṣeddart tis 23, yak, chapitre 4. Taṣeddart tis 23 alamma, alors, ad d-nini 42. Alamma 42. 42, din i yekfa. Ih. Amin. Lameɛna ataya lweqt iḥḍer-d yakan, wid ittseǧǧiden ṣṣeḥ ad seǧǧden zdat. Zmi-d yeqqim. Zmi-d a Dda Karim? Ixuṣ cwiṭ ṣṣut. Ixuṣ. Ad nesla mliḥ. Lameɛna ataya lweqt. Akka yelha. Yelha. Iḥḍer-d yakan wid yettseǧǧiden s ṣṣeḥ, ad seǧǧden zdat n Ubabat s ṛṛuḥ akked tidet. D widak yettseǧǧiden akka i yettnadi Ubabat. Illu d ṛṛuḥ, wid yettseǧǧiden zdat-s ilaq ad seǧǧden s ṛṛuḥ akked tidet. Tameṭṭut tenna-yas: Ẓriɣ belli Lmasiya ad d-yas, win umi qqaren Kristus. Asmi ara d-yas, ad d-yini kullec. D wagi i mi d-heddreɣ. Dɣa jban-d inelmaden-is, wehmen mi ihedder i tmeṭṭut. Lameɛna yiwen ur s-yenni: D acu i tettnadiḍ? Neɣ acuɣer i s-thedreḍ? Tameṭṭut teǧǧa tacmuxt-is, truḥ ɣer temdint, tenna i lɣaci: Iyyaw ad twalim argaz i yi-d-yennan ayen akk i xedmeɣ. Mačči d Lmasiḥ? Ffɣen si temdint, dɣa ruḥen ɣur-s. Di lweqt-nni, inelmaden-is tthellilen-t, qqaren-as: A Ccix, ečč! Lameɛna yenna-yasen: Sɛiɣ yiwen n lqut ara ččeɣ, ur t-tessinem ara. Inelmaden-is, wa yeqqar i wa: Ɛni yella win i s-d-yewwin ad yečč? Yasuɛ yenna-yasen: Lqut-iw ad xedmeɣ lebɣi n win i yi-d-iceggɛen, yerna ad kfuɣ ccɣel-is. Ur teqqarem ara kenwi: Mazal 4 n wagguren ad d-taweḍ tmeɣra, megra? Atan ad wen-t-id-iniɣ, refdet allen-nwen tmuqlem. Igran werraɣit, heggan i tmegra. Win imegren yettawi lexlaṣ-is, ijemmeɛ lɣella i tudert n dayem, iwakken win izerɛen akk d win imeggren ad ferḥen jmiɛ. Iṣeḥḥa wawal-nni i d-iqqaren: Yiwen yezreɛ, wayeḍ imegger. Nekk ceggɛeɣ-ken ad tmegrem anda akken ur tekrizem ara. Wiyaḍ kerrzen, kunwi tkecmem di tgerzant-nni. Aṭas n Isamariyen n temdint-nni i yumnen yis, mi d-tcehhed tmeṭṭut-nni, tenna: Yenna-yi-d ayen akk i xedmeɣ. Mi d-ruḥen ɣur-s Isamariyen, ḥellen-t ad yeqqim ɣur-sen, dɣa yeqqim dinna sin n wussan. Yerna aṭas nniḍen i yumnen ɣef ddemma n lehdur-is. Amen. Ad kemmleɣ wis 42? Obligé. Qqaren i tmeṭṭut-nni: Tura mačči ɣef wayen akken i d-tenniḍ i numen, nesla-yas s timmad-nneɣ, yerna neẓra belli d tidet d netta i d imsellek n ddunit. Amin. Amin. Ay, aseɛdi yebdu-tt. Amin. Ha? Amin. Aseɛdi neɣ taseɛdit? Kif kif. Allez. Taqsiṭ telha. Amin. Tgerrez. Ha? Telha mliḥ. Ad wen-d-iniɣ kan, 42-agi, 42-agi, yesmekta-yi-d yiwen umeslay. Alors, yenna-yak, qqaren i tmeṭṭut-nni: Tura mačči ɣef wayen akken i ɣ-d-tenniḍ i numen, nesla-yas s timmad-nneɣ, yerna neẓra belli d tidet d netta i d amsellek n ddunit. Amsellek n ddunit neɣ Lmasiḥ. Yesmekta-yi-d Yub, asmi s-yenna: Zik-nni sliɣ yes-k, ma tura walaɣ-k. Walaɣ-k. Amen. Amin. Amen. Ouais. Juste kan akkagi pour démarrer, quoi. Ilaq ad t-id-bdum s ufella, mais nekk bdiɣ-t-id s wadda. Jbab, i Sidi Ṛebbi umi yenna akkagi, ṣafi, i Lmasiḥ. Ih. Bien sûr. Alors, ad d-ɣreɣ, neɣ ma ulac, ad nbeddel ciṭuḥ la façon ma tebɣam. Ad d-ɣreɣ averset, umbeɛd ad d-tinim, yal yiwen ad d-yini d acu i yefhem deg-s. Akka, akken ad navansi. Akka? Yenna-yak, alors, averset wis 23, neɣ taṣeddart tis 23, tenna-yak, lameɛna ataya lweqt. Bon, necfa belli yenna-yas, tameṭṭut-nni d-yesteqsan, tenna-yas, kunwi tɛebdem di Jérusalem, di Urucalim, nekkni deg udrar-agi. Anwa i yesɛan lḥeqq nekkni? En fait, tenna-d ad tẓer anwa i yesɛan lḥeqq. Les Samaritains neɣ les Juifs, Yahud. Akka. Mais netta d acu i s-yerra? Yerra-yas, lameɛna ataya lweqt, yenna-yas, amen-iyi a tameṭṭut, ccɣel, nekkni neɛbed ayen nessen, kunwi tɛebdem ayen ur tessinem ara. Xaṭer leslak itekk-d seg Iyahudiyen. Akka. Donc, leslak yekka-d chez un juif, c'est Jésus, c'est vrai. Mais yenna-yas, lameɛna ataya lweqt iḥḍer-d yakan, wid yettseǧǧiden s ṣṣeḥ ad seǧǧden zdat n Ubabat s ṛṛuḥ akked tidet. Oui. D widak i yettseǧǧiden akka i yettnadi Ubabat. Voilà. Amin. Ad nesqerdec déjà wagi, ad nwali la suite. Amen. Aya, aya, Meẓyan. Akka d-yebdu. Ah oui, oui. Maɛlic, maɛlic. Akken qader a Dda Meẓyan, akken qader. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Deg i t-yeqqar ad d-yettmuqel lweqt. Mais l'heure vient, tewweḍ-d ssaɛa. Ma akken i d-yusa Lmasiḥ, ma akken i d-yekmaṣa, tinna i tebda ssaɛa ɣef lɛibada. Lɛibada n ṣṣeḥ. La vraie adoration. D acu-tt la vraie adoration? Donc l'adoration, la véritable, axaṭer amek ttɛebbiden zik di leǧwameɛ. Les Samaritains ttɛebbiden weḥd-sen, les Juifs weḥd-sen, bla waɛḍen, kul yiwen amek ferqen akk lɛibada. Mais asmi d-yusa Lmasiḥ, acu d-yenna dagi? Yuder-d ababat. Yugar car le Père, yuder-d ababat. Car le Père. Axaṭer ababat. Recherche, yettnadi ababat. Ababat d Sidi Ṛebbi. Yeqqar yettnadi, anwa yettnadi? Yettnadi nekkni. Irgazen, axaṭer amek aseqsi a Ṛebbi, Illu d acu-t? Donc, deg ma nɣer tira iqedsen, ad d-qqarent Dieu est esprit, Sidi Ṛebbi d ṛṛuḥ, Sidi Ṛebbi d tafat, Sidi Ṛebbi d leḥmala, d tayri. Sidi Ṛebbi d times, d ṛṛuḥ n tmes. Donc, yefka-d yeɛni ttbut amek ara neɛbed Sidi Ṛebbi, ad t-neɛbed s ṛṛuḥ. Axaṭer yusa-d Lmasiḥ dagi i wakken ad d-yesseḍad tirwiḥin, i wakken ad ɣ-d-yeḥyu ṛṛuḥ-nni-nneɣ i yellan deg-neɣ yemmut, i wakken ma t-id-yeḥyu, numen yis ara nuɣal ad neɛbed Sidi Ṛebbi di mkul taswiɛt, di mkul amkan. La vraie, ce qui est la vraie adoration. Amen. Hada acu ad d-iniɣ. Yernu s tidet, kemmel-as yernu s tidet. Amen. Isem-is ad kemmleɣ kan ula d nekkini ɣef wawal-ik, isem-is. Mi s-yenna, bon, l'heure, isem-is, l'heure vient et elle est déjà là. Atta dagi, anti d ssaɛa, d netta. D netta i d ṛṛuḥ, d netta i d tidet, d netta i d abrid, d netta i d kullec. Ini-as atta zdat-m. Axaṭer déjà la Samaritaine-agi iwala-tt ccɣel am tbexsist-nni yewwan, dayen, parce que iẓra ul-is, iẓra talqayt-is, iwala-tt aṭas n lecɣal i tefhem. Tehder-as-d belli kat ad d-yas, neẓra belli kat ad d-yas yiwen isem-is Lmasiḥ, yenna-yas d nekkini, d wagi umi ara d-thedreḍ. Axaṭer inwa-tt, par rapport à sin inelmaden-is, jamais yenna-yasen awal-agi, yenna-yas aql-iyi d nekkini d Lmasiḥ. Mais la Samaritaine-agi yenna-yas d nekk, d wa. Parce que iwala-tt belli, même ar zdat-agi, ad nwali même les Samaritains irkelli, ad t-ttraǧun beaucoup plus akter les Juifs. Les Juifs, déjà, ixdem les miracles zdat-nsen, d inelmaden-is, ad teddun yid-s, mais déjà, tura atan ar zdat-agi, ad nwali wehmen amek akka ara ihedder i tmeṭṭut, et pourtant, cehden-d belli d Ṛebbi i yella, d mmi-s n Ṛebbi, meɛna mazal ṭṭfen di lɛadat-nni-nsen, icehhed-d amek akka ihedder i tmeṭṭut. Bon, maɛlic. Dagi, as-iqqar tasaɛet-nni attah. Yerna tewweḍ-d tsaɛet-is. Mačči deg udrar, mačči di Yarucalim, mačči, ad neɛbed Sidi Ṛebbi s ṛṛuḥ, s l'esprit. L'esprit deg wul. Ṛṛuḥ yettili deg wul, ad izdeɣ daxel n umdan. L'esprit ad izdeɣ deg umdan, ata yis, swayes ad t-neɛbed. Ad neqbel, ad nakksipti belli Lmasiḥ d netta i d tasaɛet i d-yusan, deg ad neɛbed Sidi Ṛebbi, ad t-neɛbed s wulawen-nneɣ. Amen. Amen. Ṛebbi ad k-ibarek. Amen. Yella wayeḍ, yella wa d-yernun? Kahina Saïd Didi. Rnuɣ tura nekkini. Vas-y. Dagi yebɣa ad d-yini lverset-agi, dagi yenna-ak, lameɛna ataya lweqt iḥḍer-d yakan, wid yettseǧǧiden s ṣṣeḥ ad seǧǧden zdat n Ubabat s ṛṛuḥ akked tidet. Dagi llan ttseǧǧiden yakan, tella lɛibada aẓragi. Llan Iyahudiyen ttseǧǧiden, ssnen Ṛebbi, meɛna aṭas ur yettwatuc ara s ṛṛuḥ, imir-nni ṛṛuḥ iqedsen ur d-yettrus ara ɣef medden merra. Xas akkenni ttɛebbiden, xas akkenni, meɛna di lɛehd aqdim, yettsemma uqbel ad d-yaweḍ Lmasiḥ, ṛṛuḥ iqedsen ur d-yettrus ara ɣef yal yiwen. Yettrusu-d ɣef lanbeyya, yettsemma mačči merra imdanen yettseǧǧiden sɛan ṛṛuḥ iqedsen, ttwatucin. Ṛṛuḥ iqedsen ur yezdiɣ ara daxel-nsen. Mi di lweqt n Lmasiḥ, yenna-as win ay iseǧǧden, ad iseǧǧed zdat n Ubabat s ṛṛuḥ. Amin. Lmasiḥ, netta déjà d ṛṛuḥ, atan yusa-d, ibedd zdat-s d ṛṛuḥ. Win yumnen yis, win yumnen s Lmasiḥ di lweqt-is, yesɛa ṛṛuḥ daxel. Ad iseǧǧed s ṛṛuḥ. Amin. Tsemma ad nseǧǧed s Lmasiḥ, neẓra iwumi nettseǧǧid, neẓra d amsellek-nneɣ. Win yesɛan, nettseǧǧid s ṛṛuḥ iqedsen. Yefka-yaɣ ṛṛuḥ, yefka-yaɣ, yezdeɣ deg-neɣ. Yenna-yak widak yettseǧǧiden s ṛṛuḥ, tidet, d widak i iḥemmel, d widak i yettnadi Ubabat. Ma yettnadi wid yeččuren d ṛṛuḥ, wid yettseǧǧiden d ṣṣeḥ, tidet. Mačči d lɛibada, d ṛṛuḥ. Ṛṛuḥ iqedsen ad yili, ad yeɛqel, ad yeɛqel, ad iẓer iwumi yettseǧǧid. Nekni neẓra iwumi nettseǧǧid. Amin. Amin. Ayen ara d-iniɣ. Amin. Ṛebbi ad kem-ibarek. Allez, Jeǧǧiga, Malika, Kahina. Allez. Wa d-yernun kra, d acu tfehmemt? Karim. Oui, asmeḥsis. Nekkini ad k-d-iniɣ d acu fehmeɣ dagi, d ṣṣeḥ mi d-yenna dagi, ataya lweqt iḥḍer-d, tḥḍer-d yakan tsaɛet-nni, d ṣṣeḥ tura même imasiḥiyen tura, l'exemple, aṭas i k-yeqqaren tura d ussan ineggura, qrib ad d-yas tuɣalin n Lmasiḥ. Tasaɛet taneggarut, ataya Lmasiḥ ur yettɛeṭṭil ara. Ass-agi, win i t-yessnen, win yumnen yis, yefka-yas tudert-is, icehhed-d yis, d ababat, d amemmit, d ṛṛuḥ iqedsen, ad yettwasellek. Mi win ur t-numin ara, ur t-yeqbil ara di tudert-is, ur yettwasellak ara. Yettma d tasaɛet taneggarut. Skud ur yeɣliq tiwwura. Asmi yeɣleq tiwwura, dayen. Asmi ad d-yas, asmi ad d-tas tuɣalin-is, dayen. Win ur numin ara, dayen, iruḥ. Mi wid yumnen yis, Ma yella ttɛebbiden-t, bien sûr, nettɛebbid-it seg wul-nneɣ, nḥemmel-it, nettaɣ-as awal akken i yebɣa netta, bien sûr, ad nesǧed zdat-s s ṛṛuḥ akked tidet, bien sûr. Nettwasellek nekkni yumnen yis, mi wid i t-yugin, wid ur t-neqbil ara sigi di tudert-nsen, bien sûr, asmi ad d-yas lawan, asmi ad d-tas tuɣalin-is, dayen. Ur ttwasellaken ara. Tanemmirt a Jeǧǧig. Amin. Tanemmirt, lameɛna xarj lmewḍuɛ. Wagi d abeccer i tebɣiḍ ad tbecreḍ lexbar, ayen d-yuran, mačči d wagi. Yelha, yelha a Jeǧǧig. La Samaritaine, la Samaritaine tura, tuɣal la Samaritaine. Tuɣal la Samaritaine. Ah oui, tezwar la Samaritaine. Ok. Alors, Malika, yella ka hḍer. Malik. Malika neɣ Kahina, aya, anta ta deg? Ulac acu ad d-rnuɣ a Karim, kulci tennam-t-id. Ah, toujours akka, ttaṭṭaf taneggarut, qqar-d kulci nenna-t-id. Kahina, ad d-rnuɣ tennam-t-id, safi, ad d-awḍeɣ wayen d-tennam dayen. Asma nemlil, am jebdeɣ imeẓẓuɣen. Xaṭi, atta, arǧu, arǧu. Tikkelt nniḍen tamezwarut. Aya, mazal-aɣ Kahina, ad nwali. Meslayeɣ cwiṭ, même si d tajdiṭ. Ɛeslama, ma ulac ajdid, d atmaten merra. Ajdid. Acu i fehmeɣ nekkini, umeslay-agi, uqbel amdan, ɣas yettẓalla, ɣas yettẓalla, nezmer ad d-nini, ma yeẓẓal akkenni, il applique. Mais en dehors n tẓallit-nni, mačči il applique pas, mais yetteffeɣ. Ccɣel ur ẓriɣ amek i yettfehma. Vas-y, vas-y. Dagi ad d-iqqar belli ataya ddin ur yettwali ara est-ce que tettẓallam kan, parce que di ddin-agi, taẓallit d aɛbad n Sidi Ṛebbi, mačči d taẓallit kan, yettili deg wul, yettili di lefɛayel n bnadem, u lefɛayel-nni ilaq ad d-asent si zdaxel n umdan. Xaṭer wiyaḍ, qu'est-ce qu'ils font? Xeddmen des actes, même si, ccɣel, juste pour s'apparaître belli aql-aɣ akka neɣ aql-aɣ akka. Netta non, Sidi Ṛebbi yenna-d dakken amdan, mi ara yeɛbed, ad yeɛbed s wayen yellan zdaxel-is. Les actes-ines ilaq ad ruḥen zdaxel-is. Amin. Ur yettwajuj ara kan umdan, axaṭer yexdem taẓallit ar Sidi Ṛebbi. Xaṭer ilaq lefɛayel-is ad tebɛent ayen d-yenna Sidi Ṛebbi. Lefɛayel-is ad tebɛent ayen d-yenna Sidi Ṛebbi, mačči s lefɛayel kan akka sufella ad tent-nwali, ad s-nini belli han wihin yelha. Ilaq ad asent zdaxel. Ad asent si ṛṛuḥ-is, ad asent seg wul-is, ad asent seg wallaɣ-is. Ccɣel am akken, yakk ayen yemlek umdan, ama d lǧetta-s, ama d ṛṛuḥ-is irkul, ad tebɛent l'acte-nni. Atan d acu i d-fehmeɣ nekkini deg wannect-agi. Masiḥ mi d-iruḥ, c'était autre chose. Ur yettnadi ara est-ce que txedmeḍ taẓallit neɣ ur, Lmasiḥ, taẓallit tettili di yal taɣawsa, di yal ameslay, di yal la pensée. Zemreɣ ad k-d-iniɣ anfas. Ma ad inefs bnadem ar Lmasiḥ yesɛa un sens. Atan d acu i d-fehmeɣ nekkini deg wannect-agi. Amin. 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 Alors, ad d-uɣaleɣ nekkini ciṭṭaḥ s ameslay, ok? Donc, ɣriɣ-d normalement taṣeddart tamezwarut, mais finalement, Dda Meẓyan yessefhem-aɣ-tt-id s tṣeddart tis snat, win at isem-is, Majid ikemmel-as-d s tṣeddart tis tlata. Donc, teɣram-d, au fait, presque un paragraphe. Alors, ad as-d-ɛawdeɣ, umbeɛd ad d-rnuɣ sin neɣ tlata imeslayen ɣef ccɣel-agi. Yenna-yak, lameɛna, ataya lweqt iḥḍer-d. yakan wid yettseǧǧiden neɣ wid iɛebbden s ṣṣeḥ, ad ɛebden, ad seǧǧden zdat Ubabat s ṛṛuḥ akked tidet. D widak i yettseǧǧiden akka i yettnadi Ubabat. Donc, Dda Meẓyan ikemmel-aɣ-d, xaṭer Illu d ṛṛuḥ, wid yettseǧǧiden zdat-s ilaq ad iseǧǧed s ṛṛuḥ akked tidet. Ok? Ma d winna isem-is, Majid, ikemmel-aɣ-d tameṭṭut-nni, tenna-yas, ẓriɣ belli Lmasiḥ et tout. Donc, ikemmel-aɣ-d surtout la fin, yenna-yas d nekk. Donc, ibeggen-as-d iman-is, ok? Donc, ẓriɣ belli Lmasiya ad d-yas, win iwumi qqaren Kristus, asmi ara d-yas, ad ɣ-d-yini kullec. Yasuɛ yenna-yas, d nekk i d netta, d wagi i m-d-iheddren. Donc, ibeggen-as-d belli netta i d Lmasiḥ. Mais le but, daxel n winat-agi, anda s-yenna, ilaq win ay iɛebden, ad iɛbed s ṛṛuḥ akked tidet. Acu d ṛṛuḥ akked tidet? Ilaq ad nẓer tamezwarut, amdan yettwaxdem s tlata leḥwayeǧ. Yettwaxdem s tfekka, yettwaxdem s tnefsit, yettwaxdem s ṛṛuḥ. S ṛṛuḥ. Tura ma bɣiɣ ad hedṛeɣ yid-k, nekkini obligé ad sxedmeɣ tanefsit-iw, ad sxedmeɣ tamussni-inu. Ok? Donc, ur zmireɣ ara ad hedṛeɣ ma yella ur ssineɣ ara isem n wawal. Ur zmireɣ ara ad mmeslayeɣ yid-k, ur zmireɣ ara ad iliɣ en contact yid-k, ma mačči s tnefsit-iw, ma mačči s ṛṛuḥ. Akka, ma bɣiɣ ad ččeɣ, par exemple, ur zmireɣ ara ad ččeɣ ma mačči s tfekka. Akka. Donc, par exemple, tettwaxdem bac ad tečč aɣrum. Tanefsit, tamussni, d les pensées, d les émotions, tettwaxdem pour qu'il y ait un contact gar yimdanen. Mais bac akken ad tissineḍ Sidi Ṛebbi, yella win mi qqaren ṛṛuḥ, Ṛebbi d ṛṛuḥ, ilaq ad tɛebdeḍ s ṛṛuḥ. Ur ilaq ara ad tɛebdeḍ s tmussni-inek, s tiḥerci-inek. Ur ilaq ara ad tɛebdeḍ parce que txedmeḍ asfel, parce que, ur ẓriɣ ara, ad tqedceḍ, parce que ad tutiliziḍ Les rituels. Parce que terseḍ aqendur, neɣ ad terseḍ aɛmam. Non, non. Mais tura ad k-yeqqar ababat yettnadi akken ad tɛebdeḍ s ṛṛuḥ, xaṭer d ṛṛuḥ i izemren ad imas ṛṛuḥ. Tafekka izmer ad tmas tafekka. Tamusni i izemren ad tmas tamusni. Tu vois? Donc, mkul ḥaǧa tesɛa amkan-ines. I dagi, lḥaǧa n lɛibada, ilaq ad tili s ṛṛuḥ. S ṛṛuḥ, ça ne veut pas dire teblokiḍ akk d ayen ur teẓriḍ d acu i txeddmeḍ, mais am akken i s-yenna deg wawal abrid iɛeddan, ṛṛuḥ, win ileḥḥun s ṛṛuḥ, ur yeẓri sani i iteddu, wala, tu vois, parce que c'est Dieu qui dirige, ok? C'est Dieu qui dirige s ṛṛuḥ, d'accord? Donc, ilaq s ṛṛuḥ. Ad s-iniɣ ɛṭi-tt ṣṣaḥa i tinna isem-is i Fatiḥa, parce que tesmekta-yaɣ-d belli tura d lɛehd ajdid, s ṛṛuḥ. Pourquoi? Xaṭer di lɛehd aqdim, c'est des rituels, d ṣṣeḥ, c'est des rituels. Xaṭer mačči merra i sɛan ṛṛuḥ. Mačči, sɛan akk ṛṛuḥ, bien sûr, mais mačči merra i d-ittṣubbu fell-asen ṛṛuḥ iqedsen. Au fait, ṛṛuḥ iqedsen, à l'intérieur deg-neɣ, netta d ṛṛuḥ-nneɣ, din i ttemlili, din i tettili lɛibada. Alors, lɛibada, c'est que ad sumitiɣ ṛṛuḥ-inu de manière ad isli ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi daxel-inu. Amin. Akka, wagi i d lɛibada. Donc, tiliḍ teṣḍaɛeḍ zdat ṛṛuḥ iqedsen. Mais c'est vrai que dans l'Ancien Testament, tesɛiḍ les rois, les lévites akked les prophètes. D ay yesɛun ṛṛuḥ, et encore, mačči tout le temps. Ma teḥwiǧ Sidi Ṛebbi kan. Par contre, tura, ad neḥmed Ṛebbi, xaṭer tawwurt telli, on est en contact avec Sidi Ṛebbi, iweɛɛed ad aɣ-d-yefk ṛṛuḥ-is, yefka-t-id à partir de la Pentecôte, kra n win yumnen yis, kra n win t-iɛebden s ṛṛuḥ, ad d-yemlil ṛṛuḥ. Amin? Voilà. Un peu, ur ẓriɣ ara, balak ahat yella kra n tekti d awen-d-iruḥen ad tt-id-ternum, neɣ ma ulac ad nkemmel leqraya. Si, d ayagi, isem-is, acu bɣiɣ ad k-d-iniɣ, nekkini ad d-rnuɣ kan. Auparavant, xeddmen d lǧetta i fkan i Sidi Ṛebbi, tettɛebbid-it. Isem-is, tarda-nni swayes i ttweḍḍayen, amek ara qerrben ar Sidi Ṛebbi, s'appliquer, bon, le sabbat, ur ilaq ara ad xedmen deg-s aya, wa yeqqar ad xedmen deg-s aya. C'est un rituel di lecɣal ixeddem lǧetta. Voilà, par exemple, tura am tagi, Ccabat, ben Lmasiḥ yesseḥluy deg wass n Ccabat, deg wass n ssebt. Justement, voilà, yuɣal ṛṛuḥ d lḥaǧa nniḍen. D wagi i s-d-ssukksen déjà, asukkes amezwaru d wagi, acimi txeddmeḍ lecɣal deg wass n ssebt. Deg wass n ssebt. Pourquoi ? Parce que pour eux, ssebt, c'est sacré, yiwen ur ixeddem acemma. Mais au fait, Lmasiḥ, lukan ad tmuqleḍ di ṛṛuḥ, ad tafeḍ belli netta i yepratikin Ccabat. Acimi ? Parce que tenniḍ d ass n westeɛfu. Ur yesɛi ara lḥeqq win akken i yenneɛtaben, akken i ihelken, ad yesteɛfu. Ad yesteɛfu ass-nni. C'est ça. Au fait, il l'a pratiqué. Amin. Amin. Ok, atan tura wwḍen-d, uɣalen-d inelmaden-is. Ambaɛd ad d-ikk ajeǧǧig, ad d-ɣreḍ sin neɣ tlata les versets à partir de 27. Ad nkemmel, non, 25-nni, ala kan. Non, ad nkemmel akka ciṭ ɣef 25-nni. Vas-y, ruḥ. 25. 25-nni, 26-nni, xaṭer ur teɣriḍ ara. Arǧu, arǧu, arǧu. Ɣer-iten-id, ay Amẓi. Yak. Vas-y. Xaṭi, ad yernu, ad yernu. La femme lui dit, la femme lui dit, 25, tameṭṭut-nni tenna-yas : Je sais qu'un jour le Messie doit venir, celui qu'on appelle le Christ. Quand il sera venu, il nous expliquera tout. Safi, tameṭṭut-nni tenna-yas, ẓriɣ. Tenna-yas, je sais, ẓriɣ. Safi, tessen ɣef Lmasiḥ. Tella ɣef Lmasiḥ. Safi, teɣra Lɛehd Aqdim. Donc, dagi truḥ, tejbed Lɛehd Aqdim. Il a puisé. Il a quelque chose qu'il a occupé. Donc, c'est ça, Lɛehd Aqdim. Axaṭer tessen, tella tmusni, txeddem lɛibada-nni, kan teqqar akka, lɛibada-nni n zik. Nni-as meɛna d Lmasiḥ, il sera venu, ad aɣ-d-yessefhem kullec. Il va nous expliquer tout. Safi, tettraǧu ula d Lmasiḥ. Mais dagi, le verset 26, le verset 26, yerra-yas-d Lmasiḥ. Acu i s-d-yerra? Yenna-as, je suis. Yenna-as, d nekk, le Messie. Wa kif ay d-thedreḍ akka, i tessneḍ di Lɛeqd Aqdim, aql-i tura di Lɛeqd Ajdid. Je suis moi qui te parle, lui dit Jésus. Nekkini i am-d-iheddren. Lmeɛna-is tura dagi, ikumaṣa Lɛeqd Aqdim. Asqar Lɛeqd Ajdid. Ikumaṣa yettcuddu, xaṭer ccɣel uẓeṭṭa. La Bible kulli, ccɣel silsila. Chaque anneau icudd ar l'anneau wayeḍ, ad xelxal fiha. Donc, dagi Lmasiḥ ikumaṣa le Nouveau Testament, Lɛeqd Ajdid. Yefka-as la confirmation, yefka-as la preuve vivante, et les témoins oculaires. Wala s wallen-is. Amen. Amen. Le verset 27 tura. Wa dans le 27-nni. Karim? Ruḥ, ruḥ. Atan Karim i ɣ-yeqqim mikru-ines. 27. Si 27, 27, 27 armi d 30. Yerbeḥ. Yeqqar dɣa jban inelmaden-is wehmen mi ihedder i tmeṭṭut. Lameɛna yiwen ur s-yenni d acu i tettnadiḍ, neɣ acuɣer i theddreḍ. Tameṭṭut teǧǧa tacmuxt-is, truḥ ɣer temdint, tenna i lɣaci: Iyyaw ad twalim argaz i yi-d-yennan ayen akk i xedmeɣ, mačči d Lmasiḥ? Ffɣen si temdint, dɣa ruḥen ɣur-s. Dayen, neɣ ad kemmleɣ 31? Ala, ḥbes kan dinna, kemmel. Kemmel, kemmel, ruḥ, naqal-k. Di lweqt-nni, inelmaden-is ttḥellilen-t, qqaren: A ccix, ečč! Lameɛna yenna-yasen: Sɛiɣ yiwen n lqut ara ččeɣ, ur t-tessinem ara. Inelmaden-is, wa yeqqar i wa: Ɛni yella wi s-d-yewwin ad yečč? C'est bon, c'est bon. Aya, c'est bon. D'accord. Arma d 32, c'est bon. Akka? Ok. Allez. Dagi, am akken, bon, même dagi, isem-is, hḍeṛ dagi ciṭṭaḥ akkagi fell-asen, même war auparavant déjà, am akken i commença, isem-is, Yeḥya aṭas, isem-is, témoigner-d ɣef Lmasiḥ, belli atan d wagi i d izimer n leslak akk et tout, même les disciples-ines, am akken i ten-id-ixtar, neɣ wigad-nni, isem-is, les disciples n Jean-Baptiste, wigad i t-iḍefren akk, ur s-nnin ara vraiment amek akka yehḍer direct i la Samaritaine-agi, ma akka s-nnin, yenna-yas, aql-i d nekk. Axaṭer ayen, ccɣel la Samaritaine-agi tura, tehḍer-as-d direct, yella yiwen semman-as, isem-is, ad d-yas, d netta i d Lmasiḥ, ma ad d-yas, ad aɣ-d-yini kullec. Tusemma déjà keččina, aql-ik ay d-teqqareḍ, tudert-iw merra, aql-ik tesserseḍ-tt-id, akken i qqaren ɣef ṭṭabla, ṣafi, iban d kečč. Ṣafi, xas d les Samaritains, xas beɛden ad d-nini ɣef les Juifs, waḍ les Samaritains, c'est, bon, parmi les, ad d-nini, le peuple i yextar Sidi Ṛebbi, mais tellement xelḍen arkelli, ccɣel les Juifs i kartin-ten, mais ṣṣeḥ ur t-ǧǧin ara. Ɣran l'Ancien Testament, ssnen acu i d-nnan lanbiya, wa t-ttraǧun. Mačči am ddiyana ṭṭfen-tt am akka xeddmen les Juifs, ttɛebbiden le samedi, ttɛebbiden Ṛebbi s lecɣal n lǧetta. Mais tagi yufa-tt, ccɣel déjà ṛṛuḥ-is iwjed. Ay yettraǧu kan, isem-is, ad tamen s-yis, quoi. Belli di présenter iman-is. Mais inelmaden-is walan-t-id kan déjà, am akken i teṭṭar-asen, amek akka ara yehder akka akked tmeṭṭut, et pourtant, yerna d tasamaritanit, yerna akkagi akk et tout. Meɛna, bon, timenna ur s-nnin ara, mais tinna tellement, ini-as-d kan aql-i d nekkini, aql-i d nekk, d wagi, isem-is, ara m-d-iheddren, teǧǧa tacmuxt-nni-ines, hop, truḥ, yiwen ma d-iruḥ, truḥ-d ad tagum, truḥ-d di le moment n waga teffer, au milieu la journée, ur txemmem ara akk belli ilaq ad acar tacmuxt-nni-ines, ad tt-tawi, non, teǧǧa-tt-id. Tabanduni akk ayen akkenni uɣur d-truḥ, truḥ tewwi la bonne nouvelle. Tewwi-tt i le peuple-nni-ines, win akkenni, le peuple-nni umi d-truḥ deg uzal, bac ur tt-ttwalin ara, tuɣal tqubel-iten. Arwaḥ, wa twalim atak yiwen, inna-yi-d akk amek lliɣ, inna-yi-d akk tudert-iw, ad iniɣ d netta i d Lmasiḥ. Direct, nnan-as kan, tenna-yasen kan i lqum-is belli ad iniɣ d netta i d Lmasiḥ, belli ihder-iyi-d, inna-yi-d akk tudert-iw, s la parole-agi kan, ǧǧan akk kullec, uzyen-d, ruḥen-d, même les Samaritains, ṣafi, mačči kan siwa tameṭṭut-agi kan, mais le peuple-nni akk uɣur tella, ad ttṛaǧun akk Lmasiḥ. Wwḍen-d, ruḥen-d ɣur-s. Bon, dagi, le 31, inelmaden-is ad t-ttḥawaten, a sidi, ečč, ur ruḥ ad teččeḍ. Ini-as, nekkini, ccɣel mačči d lqewt n lǧetta ara ttṛaǧuɣ. Aql-i déjà kmaṣaɣ lmakla. Aql-i déjà, truḥem ad d-tawim lqewt n lǧetta, nekk tufam-iyi-d di ṛṛuḥ ayagi ččiɣ. Voilà. Amin, amin. Amin. Ad d-rnuɣ cwiṭ nekkini. Vas-y. Ṛebbi ad k-ibarek, a gma Maǧid. Ṛebbi ad kem-ibarek a weltma, ṣaḥḥit. Yenna-yak, mi d-jban-d inelmaden n Lmasiḥ, wehmen mi d-walan la ihedder tmeṭṭut-nni. Parce que tameṭṭut-nni d tasamarit, neẓra nenna-d déjà uqbel akk ussan-nni iɛeddan belli les Samaritains akked Iyahudiyen ur ttemcummun ara, yak. Donc, dagi, lversi-agi yebɣa ad d-yini d akken Sidi Ṛebbi ur ixeddem ara lxilaf gar yerɣaci. Ṛebbi yebɣa imdanen akk ad ttuselken. Imdanen akk ad d-ruḥen ar ɣur-s, ad amnen s Lmasiḥ. Dagi Lmasiḥ ur tt-yeḥqir ara, yehder-as, ibeccer-as, ibeccer-as, yezreɛ deg-s, yezreɛ awal n Sidi Ṛebbi deg wul-is. Tameṭṭut-nni tesmeḥsis-as, Zerriɛa-nni yezreɛ deg-s Lmasiḥ, ma yehwa-yawen, yenna-yak, tameṭṭut teǧǧa tacmuxt-is, truḥ ɣer temdint, tenna i lɣaci, iyyaw ad twalim argaz-nni i yi-d-yennan ayen akk i xedmeɣ. Zerriɛa-nni i yezreɛ Lmasiḥ di tmeṭṭut-nni, din din temɣi, din din tefka-d lfakya. Tameṭṭut-nni teǧǧa tacmuxt-is, nekkini tacmuxt-nni-ines, yerra-yi-d akka Sidi Ṛebbi, acuɣer ad tt-mesleɣ ar ddnubat-nni-ines. Teǧǧa tacmuxt-nni-ines, teǧǧa tudert. Acuɣer tumen, tenna-yas-d d nekk i d netta, twala teɛqel-it d Lmasiḥ, truḥ ɣer lɣaci, tenna-yas mačči d Lmasiḥ, truḥ tbeccer, direct truḥ ɣer temdint tbeccer, twala Lmasiḥ, tcehhed, twala Lmasiḥ, ihḍer-as, temɣi lfakya-nni, zerriɛa-nni yezreɛ deg-s, direct tefka-d lfakya. Yenna-yak d'ailleurs, di lweqt-nni, yenna-yak ffɣen, mačči yenna-yak ffɣen si temdint, dɣa ruḥen ɣur-s di lweqt-nni, inelmaden-is qqaren-as, ečč a ccix, ečč, lameɛna yenna-yasen, sɛiɣ yiwen n lqut ara ččeɣ, ur t-tessinem ara. Werɛad i t-tessinem. Dagi lɣaci, zeɛma netta yeẓra d acu lmakla yečča, xaṭer yefreḥ, parce que ayen akken yezreɛ, ayen akken s-d-yenna baba-s, ixdem-it, ibeccer awal-is, ibeccer, tefka-d lfakya. Ayen akken ibeccer, yefka-d lfakya. Donc, yečča yerwa. Ma tebɣam, ma nezmer ad d-nini akka. Amen. Ṛebbi ad kem-ibarek. Amin. Merci. Ur teslim ara, teslam. Ah, tɣelqeḍ amikru. Ah, ceɛleɣ. Akka, si le verset 27-agi, yenna-k inelmaden mi d-uɣalen, yenna-k wehmen, tɛeǧben. Mi akka d-ufan akka Lmasiḥ ihedder akked tmeṭṭut. Parce que di lɛadda-nsen, c'est immoral. Argaz ad ihder i tmeṭṭut, yettnaṣfa n wass, yernu mačči seg-sen, mačči si les Juifs, c'est les Samaritains. Taberranit, yettnaṣfa n wass, c'est inconcevable. Irkelli, ulac akk la morale. D'ailleurs, xedmen-d isteqsiyen deg wallaɣ-nsen, mais ur s-nnin ara i Lmasiḥ. Cependant, on ne le lui demanda pas. Ur s-nnin ara. C'est-à-dire, isteqsiyen i d-nnan deg uxemmem-nsen, yeɛni xemmen, que lui veux-tu ? Acu s-yebɣa akka ? Ou, pourquoi ? Ayɣer ? Parles-tu avec elle ? Ayɣer thedreḍ akked-s ? Yeɛni isteqsiyen i d-llan deg uxemmem-nsen, di lbal-nsen, mais ur steqsan ara, susmen. Alors la femme, ini-k ihi mbeɛd, tameṭṭut-nni teǧǧa tacmuxt-is. C'est-à-dire kan tefka asteqsi, ayɣer teǧǧa tacmuxt-is ? Et c'est des questions. Ayɣer teǧǧa, tettu-tt, truḥ tettu-tt, neɣ tis snat, bac akka ad tazzel, tazla mliḥ, iwakken ad tehder ɣef Lmasiḥ, ad tessiweḍ lexbar n lxir, pour parler de Jésus, neɣ bac akken Lmasiḥ ad tt-issexdem, ad d-iddem ad isew, axaṭer tura netta i s-d sswa, la s-tessaɣ lḥila, ad tt-teǧǧa i netta, mi truḥ akkenni, neɣ teǧǧa-tt, c'est un gage, yeɛni d lbayan, belli kan ad d-tuɣal, truḥ ad d-tuɣal ar tecmuxt-is. Neɣ asteqsi wis xemsa, neɣ yettmettil tudert-ines taqdimt, akken i d-nehder iḍelli. La vieille nature, il a abandonné la nature-ines taqdimt. Voilà, c'est un symbole, il a abandonné, balak tebɣa ad tuɣal mačči d tacmuxt, ad tuɣal d aqbuc. Xaṭer Sidi Ṛebbi yebɣa ad nili d iqbucen. Amen. Amen. Donc, daki, il se rendit à la ville et la voilà qui se mit à dire autour d'elle. Comment ça ? Dayen tserreḥ. C'est-à-dire, il s'est revêtu de, c'est Lmasiḥ, ixdem-itt, yeɛni, c'est missionnaire, taqeddact. Comment ça ? Leqdic amezwaru tkumaṣa d cchada. Am akken i d-neqqar nekkni, le témoignage personnel, il est important. Ma tcehdeḍ, ad tawiḍ i wiyaḍ-nni, amek i k-ibeddel Lmasiḥ, amek i k-ileqqem. Donc, ad truḥ, ad tbeccer s wawal-is ar taddart-nni-ines. Amen. Donc, c'est une première femme missionnaire. Tameṭṭut tamezwarut i ikumaṣen leqdic di lɛeqd ajdid, ad tbeccer Linǧil s Lmasiḥ ar taddart. Amen. Amen. Venez voir un homme qui m'a dit tout ce que j'ai fait et si c'était le Messie. Donc, ad sen-teqqar, saḥ, yusa-d waki, ahat d Lmasiḥ, d aseqsi. Et si c'était le Messie. Umbeɛd, nek imdanen-nni ffɣen-d si temdint, ruḥen-d, yeɛni aṭas, bac ad walin Lmasiḥ, pour voir, pour se rendre auprès de Jésus. Ruḥen-d ad qerben, se rendre auprès de Jésus. Ɣef ddemma n wawal-nni, ɣef ddemma n wawal n tmeṭṭut-nni. Ɣef ddemma n wawal-nni, yeah. Voilà. Donc, déjà, tbeccer, tezreɛ, akka d-nenna akka. Semḥ kan, semḥ kan a Dda Meẓyan, dqiqa, nitni tura, déjà, amek ad d-rnuɣ kan ɣef wawal-ik. Vas-y. Même nitni, ccɣel, llan wejden, axaṭer wissen ibeccren, ad d-qqar, bon, c'est une femme, la première missionnaire, d tidet, meɛna mi sen-tehder, isem-is, imezdaɣ, la Samaritaine, bon, ad nini d lǧiran-is, les environs-ines ukli, ssnen-tt. Ssnen-tt belli tameṭṭut-agi, d'ailleurs, le fait déjà truḥ-d deg uzal bac ad tagem, safi, bac ur ten-id-tettmagar ara. Mais le fait tehder-asen, tameṭṭut-agi, même nitni ad tafeḍ ssnen-tt belli diri-tt neɣ ur zeddiget ara, le fait déjà, juste tenna-yasen kan, ruḥ ad twalim, atan wagi yenna-yi-d akk acu xedmeɣ, waqila d netta i d Lmasiḥ, hop, même nitni ad tafeḍ ahat, wa yeǧǧa ayen yellan gar ifassen-is, wa iqḍa-d ar wexxam, isers-it deg ubrid, iruḥ-d, mačči d awal n tmeṭṭut-nni kan i ṭṭfen. D ṣṣeḥ dagi, yenna-d ɣef cchada n tmeṭṭut-nni. Meɛna, puisque argaz-agi d ṣṣeḥ, yenna-yas-d i tmeṭṭut-agi acu texdem, safi d tidet, d Lmasiḥ. Amen. Et safi dagi tura daɣen, akka d-nenna akka, mi tuzzel akkenni, tuzzel, axaṭer teččur d lferḥ. Axaṭer tuɣ setta yergazen. Setta yergazen, mais jamais tefreḥ ɣur-sen. Mais waki, yessefreḥ-itt, yefka-yas lferḥ d ameqqran. Yerna ki d-nenna win iɛeddan, anga d-mlalen Sidi Ṛebbi, yesmlal-iten-id di lbir, axaṭer ad d-nini, Isḥaq anga d-yemlal Rebika. Yemlal-itt-id di lbir. Yeɛqub, anga d-yemlal Rachel. Di lbir. Muyiz, Sidna Musa, anga d-yemlal Sifura. Di lbir. Di lbir. Donc, Lmasiḥ, c'est l'époux céleste. Le fiancé céleste. Donc, dagi, ixdem l'alliance. Mačči de mariage monde physique, mais yusa-d ixdem-as l'alliance-nni, tekcem di lɛeqd ajdid, tettusellek, tuɣal yelli-s n Sidi Ṛebbi, yelli-s n Baba-s. Amen. Amen. Donc, c'est une alliance. C'est une alliance, tayri, tayri n Sidi Ṛebbi. Amen. Amen. Donc, dagi, d ayen i k-d-ɛni, les gens sortirent de la ville pour se rendre près de Jésus. Entre-temps, les disciples pressaient Jésus en disant. Donc, mi d inelmaden-nni daɣen-nni, nnan-as i Lmasiḥ, puisque ruḥen wwin-d lmakla, nnan-as: "Ečč, mange donc." Axaṭer llan lluẓen. Ça veut dire que, di tazwara, il y a deux soifs. Il y a la soif physique, il y a la soif spirituelle. Dagi daɣen, il y a deux manger, le manger physique et le manger spirituel. Spirituel, donc, amen. Mais, amen. Alors, yerra-yasen: "J'ai pour me nourrir un aliment que vous ne connaissez pas." Ini-as dagi, ihi, nneɛma d lmakla ur tt-tessinem ara kenwi. Werɛad i ten-id-tewwiḍ nitni. Donc, lmakla-ines, Lmasiḥ dagi, Lmasiḥ, lmakla-ines, d tarwiḥt, d taflest. Ma yiwen iṭṭef taflest-nni, d amsellek, isellek tarwiḥt-nni. Tagi d lmakla, d leɛfa-ines, d ccɣel i t-id-iceggeɛ Sidi Ṛebbi. Amen. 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 Ad rnuɣ kan sin imeslayen, dagi, yenna-yak mi truḥ tuzzel teǧǧa tacmuxt-is, dagi yebɣa ad d-yini, tameṭṭut-nni tugem aman n tudert. Teǧǧa tacmuxt-nni, ddnub-nni deg tudert. Ur tewwi ara aman-nni ɣer d-truḥ akken nettat d widak ad d-tuɣal, axaṭer ad tfad, yenna-yas aman am fkeɣ nekkini, ma ɛac ad tuɣaleḍ ad tfadeḍ. Truḥ tuzzel s lferḥ, tewwi aman n tudert, tewwi-yasen tudert i wiyaḍ. Amin. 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 Nezmer ad nernu ɣef tmeṭṭut-agi, balak, nezmer ad d-nini belli teffeɣ-d deg uzal akkenni weḥd-s i yiṭij d winat, balak ahat ur tettemliḥ ara d yiwen di taddart-nni-ines, imi tt-imuss Lmasiḥ, truḥ tehder-asen le plus normalement du monde. Amin, voilà. Tenna-yasen waqila d wagi d Lmasiḥ. Donc, azzel. Tzemreḍ ad ddmeḍ la communauté-nni tasamaritanit, c'est vrai que xeddmen lɛibada-nsen nutni deg udrar, Yahudiyen di Warcalim, mais quelque part, ccɣel am nekni tura, neqqar-as akk taggara, neqqar-as akk qrib ad d-yas Lmasiḥ et tout. Donc, même nutni sɛan ayen-agi belli d lweqt i ad manifesti Lmasiḥ. Donc, ttraǧun ansa ad d-inṭeq, ansa ad d-iffeɣ. Fehmeḍ? Donc, imi sen-tewwi ameslay-agi, ttɛa lḥal llan ttraǧun, nutni uzzlen bac ad vérifier ma d netta. Ur d-uzzlen ara kan akkagi, mais uzzlen bac ad vérifier ma d Lmasiḥ, xaṭer llan ttraǧun Lmasiḥ. Llan nneɛtaben déjà et tout, donc ttraǧun Lmasiḥ. Mais en quelque sorte, mačči amek i t-rǧan nitni, amek i t-ttraǧun les Juifs, les Juifs ad ttraǧun ad d-yas iqwa, iṣeḥḥa, balak iwwi-d lɛesker akked-s, c'était un roi. Ouais. Mais par contre, les Samaritains, tenna-yas belli ad d-yas yiwen, d Lmasiḥ, ad aɣ-d-yini kullec. Ad aɣ-d-yini amek ad neɛbed, ih. Voilà, simple, sama ad d-yas d amdan simple. La preuve, ccɣel am akken i taddart kamel atan tegguǧ-d ɣer-s. Ruḥen-d akk ɣer lbir-nni. Ur d anwi s-nnan wala, mais déjà atan les disciples, tameṭṭut-agi tečča, tameṭṭut-agi déjà yefka-yas tečča, yenna-yas aql-akem akked Lmasiḥ, d nekk i d Lmasiḥ akk et tout, inelmaden-is yenna-yasen nekkini ččiɣ lqut werɛad tessinem kunwi. Ouais. Dinna ad tfaqeḍ belli k inelmaden-is, ɣas akken d inelmaden-is, teddun yid-s i kullec, mais tzemreḍ ad d-tiniḍ ur qriben ara vraiment Lmasiḥ par rapport ar wiyaḍ. Par rapport, déjà, amek tella la Samaritaine-agi akked le peuple samaritain. Lɛeqliya-nsen mazal ur tbeddel ara. As-qqaren amek akka i ihedder tmeṭṭut, unqur taberranit. Nihni ruḥen. Ur s-nnin ara acimi, mais d akukru i tkukran kan, ttagaden-t. Yernu nihni ẓran déjà, c'est des disciples. Iceggeɛ-ten, ruḥen ar temdint. Ruḥen ar temdint bac ad d-awin lmakla. Bac ad d-awin tirwaḥin, ur d-wwin ula d yiwen. Mais tinna, c'est les Samaritains-nni, truḥ tewwi-d ṭṭɛam. Ouais. Nezmer ad nernu daɣen inelmaden-agi, yeɛni bac ad s-beddlen akk lwelha, balak ahat ad t-id-sqedcen akkagi, ad t-seqsin d acu i s-yenna, ad t-ttḥellilen, qqaren-as, "Iyya, a Sidi, ad teččeḍ lqut." Bɣan ad t-id-sseɣlin. Daɣen, tinna nezmer ad d-nini daɣen d akken, dagi, ɣas akkenni d inelmaden-is, ɣas akkenni teddun yid-s, mazal ur uraden ara, mazal ur beddiren ara, mazal ur nekmal ara leqdic n Lmasiḥ deg-sen, mazal ur nekmalen ara, ǧiden ara. Par contre, yettsemma ccɣel am akken nezmer ad d-nini ttuheggan, ttraǧun kan d acu ara ad walin s wallen-nsen. Voilà. Ttraǧun ad walin, ad tḥeqqen, ẓran d acu, tsemma ttuheggan. Par contre, inelmaden-is, Am akken ad d-tiniḍ akka, aqeddac d ajdid, mazal yezmer ad ixdem des fautes, mazal ur wǧiden ara 100%. Dagi zemreɣ ad d-rnuɣ yiwen umeslay ar taggara, d'ailleurs, d yifi, yenna-ak, llan les sages, llan les fous. À un moment donné, asmi ad d-yas Lmasiḥ, aṭas ara yeqqimen. Et pourtant, zeɛma d imasiḥiyen, et pourtant, zeɛma d inelmaden. Mais c'est parce que c'est superficiel, mazal-iten s tfekka, mazal-iten s lɛeqliya, s tmusni, mačči s ṛṛuḥ. Akka, c'est vrai que la parole de Dieu, elle promet belli que il va les sauver, mais il va les sauver au travers des tribulations. Am akken ay yettɛeddi ddheb di tmes. Akken ara ttusellken. Akka, par contre, imezwura, wigi ara yeddun d Lmasiḥ mi ara d-iruḥ, wigi mi ara tettwarfed tmezgida, widak ad ruḥen quand même di lehna, ur iqebbel ara ad nɛeddi di leɛṣir-nni d-iteddun. Ok, d'ailleurs, yif ad d-iruḥ ad ten-yawi. Mais llan widak isemmaḍen, widak ad qqimen, ad ḥmun s tmes, wwin-at les 7 ans de tribulation. Akka. Amen. Donc, dagi, inelmaden mazal, am akka d-tenna Fatiḥa, mazal ur uraden ara, mazal ur fhimen ara timsal akken ilaq. Mais llan wegdud quand même i t-yettraǧun ad d-yas de manière normale, mačči nehna s-inin i Sidi Ṛebbi amek ara d-yas, mais contraire, ils sont là pour l'accepter. Ah, d'ailleurs, uzzlen-d, tbeccer. Ad d-rnuɣ kan yiwen umeslay, tennam-d c'est la première femme missionnaire, mais qui, je pense, c'est la deuxième. Xaṭer ma tecfam, di lberhan-nni di tmeɣra, nniɣ-ak tennam-d c'est la première femme missionnaire. Yemma-s toujours d tamezwarut. Je pense c'est la deuxième, parce que Meryem, yemma-s n Yasuɛ, anda akken i sen-tenna, xedmet merra ayen awen-d-yini. Ça veut dire, ad sen-teqqar tebɛet-tt. Akka? Oui. Voilà, donc nettat i ibeccren tamezwarut. C'est-à-dire, va dire, non, qu'elle est disciple, elle est missionnaire, disciple. Voilà. Disciple. Voilà. Ok, ad nkemmlet. Voilà. Alors, neɣra-d. Donc, kemmlet inelmaden, wa yeqqar i wa, voilà. Kemmlet à partir de 33, albaɛḍ ad d-iɣer. Ad d-teɣreḍ a Kahina? Kahina. Neḥwaǧ wa ad-iɣren cwiṭ. Waqila teddiranji-tt yelli-s. Bon, maɛlic. Ad kemmel a Fatiḥ. Ad nkemmel, ma ulac. Ouais, vas-y. Inelmaden-is, wa yeqqar i wa, ɛni yella win i s-d-yewwin ad yečč? Yasuɛ yenna-yasen, lqut-iw ad xedmeɣ lebɣi n win i yi-d-iceggɛen, yerna ad kfuɣ ccɣel-is. Ur teqqarem ara kenwi, mazal 4 n wagguren ad d-taweḍ tmegra? Atan ad wen-t-id-iniɣ, refdet allen-nwen tmuqlem, igran werraɣit, heggan i tmegra. Win imeggren yettawi lexlaṣ-is, ijemmeɛ lɣella i tudert n dayem, iwakken win izerrɛen akked win imeggren ad ferḥen jmiɛ. Iṣeḥḥa wawal-nni i d-iqqaren, yiwen izerreɛ, wayeḍ imegger. Nekk ceggɛeɣ-ken ad tmegrem anda akken ur tekrizem ara, wiyaḍ kerzen, kenwi tkecmem di tyerza-nsen. Amin. Amin. Dagi, ma ad d-iniɣ akka d acu i d-fehmeɣ kan akka tura. Le verset-agi, dagi yebɣa ad d-yini d akken, nek, ɛni yella win, inelmaden-is ad ttmesteqsin, ɛni yella wi s-d-yewwin ad yečč? Yasuɛ yenna-yasen, lqut-iw ad xedmeɣ lebɣi n win i yi-d-iceggɛen, yerna ad kfuɣ ccɣel-is. Dagi, ameslay-agi ibekken-aɣ-d d akken Lmasiḥ yefreḥ. Yefreḥ imi tameṭṭut-nni tesla i lexbar n lxir, teffeɣ-d lfakya deg wayen akken mi tesla, truḥ tbeccer. Yekfa dinna Lmasiḥ, yekfa ccɣel-is. Ibeccer-as, nettat tefka-d lfakya. Dinna Lmasiḥ yečča, iḥuss i yiman-is yečča yerwa. Yenna i d lmakla n ṛṛuḥ. Lmakla n ṛṛuḥ. Yenna-as ur teqqarem ara dagi, yudder-d igran, yudder-d tamegra, dagi, yebɣa ad d-yini dakken, finalement, imdanen akk bɣan, imdanen, dagi tamegra, igran d imdanen. Kima llan yimdanen, nekkni nettɛuddu ahat, ur ttamnen ara, ahat ur d-iwwiḍ ara lweqt ad amnen ahat, mi netta mazal kan ur slin ara, ulac wa sen-yessiwḍen lexbar-nni n lxir. Imdanen Wwan ad slen kan. Aṭas n yegduden, aṭas n yegduden ttuheggan, ttuheggan, ttraǧun anwa ten-iselken, ttraǧun ad ttuselken, ttraǧun wa ten-id-yekksen. Mkul yiwen d acu i d liḥala-ines, yettraǧu ad t-id-iselken. Lameɛna ulac wa sen-yessiwḍen, dagi yenna-yasen muqlet, refdet allen-nwen, muqlem, dagi yenna-yak win, awi-d kan wa yessiwḍen lexbar n lxir, awi-d kan wa sen-yessiwḍen leslak n Sidi Ṛebbi. Igran, tɛum tmegra. Amin. Atan d acu i d-yerra, Ṛebbi ad ken-ibarek. Amen. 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 Alors, yenna-ak inelmaden-is, wa yeqqar i wa, ɛni yella win i s-d-iwwin ad yečč? Alors, nutni, bien sûr, ttxemmimen ɣef laẓ-nni-nsen, i fi ruḥen akken ar tmeddit, akken ad d-awin lqut. Tafekka. D lweqt, voilà, tafekka. Donc, yenna-yak, as-qqaren, ɛni yella wi s-d-iwwin ad yečč, mi Yasuɛ yenna-yas, lqut-iw ad xedmeɣ lebɣi n win i yi-d-iceggɛen. Dagi, on peut ad nernu le verset-nni anda k-iqqar, cherchez d'abord le royaume de Dieu. Justice. Akka, yenna-d Ṛebbi, yenna-d, ttnadit qbel tigda n Sidi Ṛebbi, ttnadit ara ayen yeɛnan ddunit. Ddunit, oui, teḥwaǧ ad teččeḍ lqut, mais balak le temps fa teččeḍ lqut, yiwen il va se perdre. Balak lawan, ma yella yefka-yak-d Ṛebbi albaɛḍ, ilaq ad s-tbecreḍ, balak sima ad tfakeḍ lfatur-nni-inek neɣ imensi, ad terǧuḍ yumayen, 3 eyyam, d ayen, am akken d-tenniḍ di tazwara, lamana tewweḍ bab-is. Amek ad s-tbecreḍ? C'est trop tard. Donc, priorité toujours, d'ailleurs, Lmasiḥ d wagi i yebɣa ad t-id-yini, la priorité d'abord, ad teččeḍ ayen akken i d-yenna Sidi Ṛebbi, ad teččeḍ ixeddimen-nni-ines, ini-as akken ad xedmeɣ lebɣi n Baba, u ad fakkeɣ ccɣel-is, ha? Ad kfuɣ ccɣel-is, umbeɛd akken, ma ilaq weɣrum, ad nečč aɣrum, ad nečč ara aɣrum-ihi. D'accord? Yenna-yak, après, yefka-yasen-d ayen, isem-is, lemtel-agi, yenna-yas teqqarem, ur teqqarem ara, bon, d asteqsi, yenna-yas ur teqqarem ara, kenwi mazal 4 n wagguren ad d-taweḍ tmegra, d asteqsi i sen-d-yenna. Akka, acḥal n win yini tura ad k-d-iniɣ ruḥ ad d-tmegreḍ irden, ad d-tiniḍ mazal-asen 6 cchur bac akken ad d-wejden, ama mois de juin, mois de juillet. Akka? Si zerriɛa, ça fait, il faut compter 6 mois, 6 mois de... Voilà, donc, mazal bac akken ad tmegreḍ. Mais d acu i sen-yenna, yewwi-yasen-d awal. Walit annar atan yeččur, yuɣal akk d amellal. Yewwi-yasen-d une solution nniḍen. Au fait, diɣen dagi, c'est deux choses différentes. Yiwet n ddunit, yiwet n spirituel. N ṛṛuḥ. Yebɣa ad asen-yini belli tamegra spirituelle, elle est toujours prête. Prête, ouais. Elle est toujours prête. Lawan fi truḥeḍ ad teẓẓalleḍ ɣef yiwen ad yeḥlu, neɣ ad truḥeḍ ad tbecreḍ, neɣ ur tezmireḍ ara ad terǧuḍ, non, janvier-agi, non, ur wǧiden ara ar février. Non. Balak tamegra n yirden yakk d winat, ad nerǧu mois de juin, mais tamegra n yemdanen, leslak n yemdanen, c'est toujours prêt. Donc, yessken-d la différence gar le physique, gar le monde yakk le spirituel. Donc, ini-as atan ad wen-t-id-iniɣ, refdet allen-nwen. D acu refdet allen-nwen? Ça veut dire, muqlet à gauche, à droite, muqlet wi yeḥwaǧen, muqlet wi yeḥwaǧen, muqlet wi i d-yefkan tameẓẓuɣt, muqlet wi yettnadin, muqlet wi yettrun, muqlet, nadit, refdet allen-nwen. Igran werraɣit, acu yeqqar igran werraɣit, imdanen wejden à tout moment. Mazal kan keččini truḥeḍ ad ten-id-tmegreḍ. Akka, donc, yenna-yas igran, alors, merra, atan ad wen-t-id-iniɣ, refdet allen-nwen, tmuqlem. Igran werraɣit, heggan i tmegra, wejden, akka? Win imegren yettawi lexlaṣ-is. Donc, le missionnaire, bien sûr, yenna-yas yiwen ubrid, yenna-yak, axeddam yeḥwaǧ lexlaṣ-is. Akka? Tout travail mérite salaire. Chaque travail mérite son salaire. Mérite son salaire. Donc, win imegren yettawi lexlaṣ-is. Donc, tu auras ta récompense. Akka, ur k-d-yenni ara ruḥ xdem fell-i baṭel. Lmasiḥ yezmer i jmeɛ lɣella i tudert n dayem. Donc, atan, donc, ad tjemɛeḍ lɣella i tudert n dayem. I wakken win izerɛen, alors, yenna-k, i wakken win izerɛen akked win imegren ad ferḥen. Ad ferḥen i sin. Ad ferḥen jmiɛ. Alors, wi izerɛen? Yezmer lḥal keččini tura ma truḥeḍ akkenni ad tmegreḍ, zzerriɛa tzerɛeḍ. Parce que d Rebbi i k-iwellhen, yezmer lḥal ad tzerɛeḍ, ad d-yas yiwen nniḍen, ad tewjed zzerriɛa-nni, ad tt-id-yemger. Amin. Donc, zzerriɛa d awal n Sidi Rebbi. Am wi izerɛen d amezwaru, d netta beddat, xaṭer il a programmé ad yezreɛ iman-is. Amin. Donc, nekkni iceggeɛ-aɣ ad nemger. Normalement, ad nemger, acu ad nemger? Ad nemger ayen akkenni i d-yerbeḥ, neɣ ayen akkenni i d-yessas ɣef umidag. Yessewjed-it, wa. Voilà, ok. Donc, win imegren yettawi lexlaṣ-is, ainsi de suite. Donc, izerreɛ akked wid imegren ad ferḥen jmiɛ. Amin. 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 Donc, yenna-ak, iṣeḥḥa wawal-nni i d-iqqaren yiwen izreɛ, wayeḍ imger. Iṣeḥḥa, c'est vrai, hein. Bon, tzemreḍ ad tzerɛeḍ, wa d-tmegreḍ, mais daɣen, tu n'es pas obligé ad d-tmegreḍ diɣ d kečč. Akka, nekk ceggɛeɣ-ken ad d-tmegrem anda akken ur tekrizem ara. Ur tekrizem ara. Akka? Donc, iceggeɛ-d inelmaden akken ad d-megren anda akken ur krizen ara. Muqel kan les Samaritains-agi, wi ten-ikerzen? D netta. Xaṭer ḥna wejden. Non, netta tura i d-iɛedda. Wi ten-ikerzen? D lebɣi n Sidi Ṛebbi, d Ṛebbi i ten-yestwalhan. D netta s wayen akkenni yettubecren di l'Ancien Testament. Voilà. Donc, voilà, tamegra anda akken ur tekrizem ara. Wiyaḍ kerzen, kunwi tkecmem di tyerza-nsen. Donc, le travail, tagi tzemreḍ ad tawiḍ ɣer win isem-is, les talents, anda akken i sen-yefka les talents. Kif kif, win d-issasen yiwen, neɣ win d-issasen sin, neɣ win d-issasen 10, la récompense, c'est le même. Yiwen. Bon et fidèle serviteur. Rentre dans le repos de ton maître. Mais win akkenni, mais win i tt-iruḥen inṭi, i tt-iffer, i tt-inna, teẓra keččini tweɛreḍ, keččini akkagi, keččini akkagi. Winna yufa-t d amcum, yenna-yas yerbeḥ ay amcum. Amin. Ok, amin. Rnu-yaɣ-d kra, a Dda Meẓyan. Daki tura, akka d-tenniḍ, donc, Lmasiḥ acu i s-yenna daki? Yenna-yas, c'est d'accomplir, i wakken ad ṭṭebqeɣ lebɣi n win i d-iceggɛen, de mener à bien l'œuvre, ad tawiɣ, ad txedmeɣ akken iwulem. Sidi Ṛebbi, xaṭer ẓran, Sidi Ṛebbi ad d-iceggeɛ le Messie. D amceggeɛ. Sidi Ṛebbi lui a confié une mission, une œuvre. Donc, netta sen-iqqar pour la mener à bien. Ilaq ad teffeɣ akken i s-yebɣa Sidi Ṛebbi. Amin, ad tt-nkemmel. Et vous dites en ce moment, vous dites en ce moment, ini-as ad teqqarem tura swahiki, en 4 mois. Ayɣer i d-ifka lemtel-agi akka d-yenna Karim, ahat akka d-yenna, tama n lbir n Yeɛqub, d lexla meqqar, déjà ad tt-gmen yirden. Ad ttwalin irden dinna, ad gmen. Et ça peut, ad ttwalin akka, la physique. Mais netta acu s-yenna? Yenna-yas, ldit allen-nwen. Ouvrez vos yeux et regardez les champs. Anwa les champs, c'est kan nettwali nekkni, les Samaritains. Le champ, les champs. Déjà, les épis sont blancs. C'est hna wejden déjà, wagi tamegra. Wwan, isem-is. Wwan, wwan, wwan. Ami yagi, teččareḍ ikufan. Tagi tafellaḥt, tagi tamegra, tafellaḥt. I d-ifka Sidi Ṛebbi. Prêt à être moissonné. Oui. Ad wen-d-fkeɣ kan yiwen umedya ɣef Karim, ahan ulac-it Karim ass-agi. Alors, asmi iruḥ-d ar ɣur-i, akkagi. Normalement, ad s-becreɣ neɣ ayen, mais yugin ad d-ffɣen imeslayen bac ad s-becreɣ Lmasiḥ. Teẓriḍ d acu i s-nniɣ? Quelque chose akkagi deg-i, finalement, aṭas i ibeccren, aṭas i s-ibeccren, yettnadi, aṭas i yesla déjà et tout. Donc, yewweḍ-d yeqqim ɣef ukersi, sekdeɣ-t akkagi, nniɣ-as, keččini twejdeḍ, tefkiḍ tudert-ik i Lmasiḥ. Iṭṭerḍeq d imeṭṭawen, yenna-k, ih. Amin, amin. Kini tamegrit i d-megreɣ, ur zriɛeɣ ara. Akka? Voilà. C'est-à-dire, akka s-iqqar Lmasiḥ, yeɛni, la moisson, s tebcira, ruḥ ad tbecreḍ awal. Aql-i je vous ai envoyé récolter une moisson qui ne vous a coûté aucune peine. Nekk ceggɛeɣ-ken i wakken ad d-tmegrem bla leɛtab. Ulac ad tespyurciḍ, ad tkerzeḍ, ad d-naɛud, ad tkerzeḍ, tekrez déjà. Bla la peine. D acu-t d awal? Siweḍ lexbar n lxir. Témoigner. Ouais. هذا. Voilà. Sans peine, qui vous a coûté. Amen. Saɛid, Saɛid, Fatiḥa, kif kif. Kif kif. D yiwen i tuɣalem. D yiwen, aql-aɣ d yiwen. Bɣiɣ ad d-rnuɣ kan ɣef umeslay-agi n tmegra, akken d-fehmeɣ, ur ẓriɣ ara ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi, balak i yi-d-yis. Awal-agi i sen-yenna Lmasiḥ, yenna-yas, refdet iqerray-nwen, yenna-yas, awal-nni i s-yenna, yenna-yas, ad tmegrem, ad tmegrem ayen ur tekrizem ara. Après sakinna, yenna-yas, refdet iqerray-nwen, ad twalim tamegra tewjed. Balak, yenna-yas, kunwi balak ad s-teqqarem, kunwi mazal. Xaṭer balak di lweqt-nni, balak dinna di lweqt-nni, atnan di le mois de mars, mazal tamegra, mazal. Tamdanit-nsen mazal ar lweqt n tmegra. Ih, parce que iwaten mazal ad iḥun s lǧetta, c'est normal ad sen-d-issken lǧetta. Ih, d lǧetta-nni i sen-d-issken. Awal-nni i sen-d-inna diɣenna, ad tmegrem, ad tmegrem ayen akken ur tekrizem ara, d ayen yekrez netta, xaṭer ḥaca ma, xaṭer win akken-nni ara d-terbeḥ amdan, mi ara yexdem la parole, ma s-tbecceṛeḍ i walbeɛḍ, am akka i d-yenna Dda Karim ɣef Karim. Yufa tamegra tewjed. Iruḥ-d kan, iruḥ kan ad d-yemger netta. Yezreɛ, yemɣi, Karim imger-d kan. Yewjed, Karim nniḍen, yewjed. Imger kan, ibeccer-as i Lmasiḥ. D annect-nni i d-iqsed Lmasiḥ. Iqsed-d tamdanit. Anda i s-yenna, ad truḥ ad tmegrem anda akken ur tezriɛem ara. Tinna d tamegra, tamegra n ṛṛuḥ. N ṛṛuḥ. Tinna d tamegra n ṛṛuḥ, anda nniḍen d tamegra, anda s-yenna ad yefṛeḥ win izerrɛen akked win imeggren, tinna d tamegra n lǧetta. Ad ken-ibarek Ṛebbi. Tanemmirt. Ṛebbi ad k-ibarek a gma Saɛid. Alors, 39, yenna-yak aṭas n Isamariyen n temdint-nni i yumnen yis mi d-tcehhed tmeṭṭut-nni, tenna, yenna-yi-d ayen akk i xedmeɣ. Mi d-ruḥen, ɣur-s Isamariyen, ḥellen-t akken ad iqqim ɣur-sen. Dɣa yeqqim dinna sin wussan. Comme quoi Lmasiḥ toujours le troisième jour, ifuk ccɣel-is. Amin. Akka, sin wussan, yerna aṭas nniḍen i yumnen ɣef ddemma n lehdur-is. Qqaren sakin i tmeṭṭut-nni, tura mačči ɣef wayen akk i ɣ-d-tenniḍ i numen. Nesla-yas s timmad-nneɣ, yerna neẓra belli d tidet d netta i d amsellek n ddunit, d netta i d Lmasiḥ. Amin. Amin. Wagi i t-id-yeɣran. Yerna a gma Karim, wigad-agi sur place qeblen-t, ur baptisé-n lbatim n Jean, ur xdimen acemma. Mais par contre, les disciples-ines déjà baptisés. Alors, ur baptisé-n ara, neɣ baptisé-n ur neẓri ara. Aha, lbatim n Jean. Ur ɣ-d-nnin ara baptisé-n, mais aṭas i yettruḥun ɣer Jean ttbaptisé-n. Donc, ur neẓri ara ma baptisé-n neɣ ala. Akka? Les disciples n Jean déjà ddan yid-s, llan yid-s, le fait déjà, isem-is, qeblen, ddan yid-s, lbatim-nni n waman, nekkini, ṛṛay-inu qeblen ad xedmen. Yerna même Lmasiḥ umbeɛd mi s-nnan i Jean Baptiste, nnan-as atan win akkenni i f ay d-tcehdeḍ, atan akka yettbatizi d akkinna. Ad yeǧǧi wa yettbatizin, les disciples-ines, yettbatizin lɣaci. Ouais. Safi, sûr baptisé. Sûr. Ayen ur d-nenni ara la parole, ur nezmir ad d-nini baptisé. Ya, d tidet, évidemment. Akkagi, la pensée, amdan. Ouais, d'accord. Ruḥ ay Amzid. Dagi, le verset 39, donc, yeqqar-d awal n Sidi Ṛebbi, aṭas Isamariyen, aṭas, beaucoup. De quel nombre? Mais beaucoup, aṭas. Crurent, umnen. Direct. Agi yeqqar, umnen. Umbeɛd, d acu d-ikemmlen? Ruḥen-d ar Lmasiḥ. Mi d-wwḍen ɣur-s, il était hospitalier, l'hospitalité. Qeblen-t. Ḥawten-t, ḥawten-t, wwḍen-d kan, ḥawten-t, nnan-as qqim ad teqqimeḍ. Ḥawten-t, rran-t deg wul-nsen, sterḥben-iyi. L'hospitalité. Dagi beggnen-d l'hospitalité-nsen ar Lmasiḥ, ɛerḍen-t ad yeqqim, ad yeqqim umayen dinna. Inek daɣen, ils furent encore bien plus nombreux. Di umayen-nni, acḥal i d-rnan? Aṭas i d-rnan, beaucoup à croire. Umbeɛd, dinna acu d-segran, verset-nni taneggarut, nnan-as mačči mi tewweḍ la Samaritaine, nnan-as tura imi nesla s imeẓẓaɣen, nwala s wallen-nneɣ, numen que tu es vraiment le sauveur du monde. C'est-à-dire, dagi, c'est la confession de foi. Ils ont confessé la foi. Ouais. C'est une confession de foi que tu es le sauveur du monde. Mačči kan deg iman-nsen, les Samaritains, mais umaḍal merra, i ddunit merra. Amen. C'est une grande confession. Confession de foi. Ouais. Amen. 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 Ad rnuɣ ciṭuḥ. Dagi, yenna-ak, mi slan, mi sen-tenna tmeṭṭut-nni, yenna-yi-d akk d acu i xedmeɣ, aṭas i yumnen. Direct umnen s Lmasiḥ. C'est vrai que aṭas i yettamnen s Lmasiḥ. Akka tura, aṭas i d-yettruḥun ar Lmasiḥ. Meɛna, yenna-yak, aṭas i ḥellun-t, nnan-as ad teqqimeḍ ɣur-neɣ, ad teqqimeḍ gar-aneɣ. Yenna-yak yeqqim yid-sen sin wussan. Donc, sin wussan-nni, bon, ur d-nenni ara yakk la parole akk acu i yellan di sin wussan-nni, mais c'est sûr yexdem, yeqdec, yella d acu yesseḥlay, c'est sûr yella d acu yexdem gar-asen. Yenna-yak aṭas nniḍen i d-yernan umnen, umnen, u cehden s yimawen-nsen, nnan-as nekkni tura mačči ɣef wayen akkenni i d-tenniḍ i numen, nesla-as s timmad-nneɣ, yerna neẓra belli d tidet d netta i d amsellek n ddunit. Dagi, d acu i d-fehmeɣ nekkini, d akken aṭas i d-ittruḥun si berra, aṭas i d-yettamnen s Lmasiḥ. Ad amnen, ad fken tudert-nsen, ad baptizin et tout. Mais aṭas uɣur ur yettɣama ara Lmasiḥ. Aṭas uɣur ur yettɣama ara, parce que ur ttkonfisin, ur ttǧaǧǧan ara, la foi-nsen ur tettaweḍ ara d akken ad cehden belli d ṣṣeḥ d netta. Ur ẓriɣ amek ad t-id-sfehmeɣ, ṛṛuḥ ur yessawaḍ ara, ur ssawaḍen ara ad ḥussen, ur ttwatucin ara au fond. La foi-nsen ur tettaweḍ ara bac akken ad cehden yis d akken ur yexdim ara di tudert-nsen. Aṭas i yettamnen ur yexdim ara di tudert-nsen, ur yeqqim ara d Lmasiḥ deg wulawen-nsen. Dɣa ma est-ce que yewweḍ le message neɣ ala? Ad ken-ibarek Ṛebbi. Yewweḍ-d le message, yewweḍ-d. Amin. Ad t-id-sfehmeɣ d'une autre manière. Ad t-id-sfehmeɣ d'une autre manière. C'est que c'est vrai, aṭas, par exemple, truḥeḍ ad tbecreḍ, il y a l'onction dinna, yella ḥellu, yella winat, balak ad fken tudert-nsen akkagi. Mais le problème, aṭas ur nettɣimi ara yid-s, aṭas, axaṭer tura nekkini ad becreɣ. Aseḍleb, ad s-iniɣ i walbeɛḍ ma tefkeḍ tudert-ik, ad yefk tudert-is, ad t-baptiziɣ, mais mačči d nekk i d Lmasiḥ. Ilaq-as netta ad yeqqim d Lmasiḥ, ad yesmeḥsis i Lmasiḥ. Amek ara yamen s Lmasiḥ belli d vraiment d amsellek n ddunit? Amek ara yesɛu tteḥqiq-agi, ur zmireḍ ara akk ad s-tbeddleḍ, ma yeqqim netta d Lmasiḥ? Amek ara teqqimeḍ d Lmasiḥ tura? Aql-aɣ justement d ayen ara nxeddem tura nekkni. D acu i s-yenna? Yenna-yas, numen ɣef ddemma n lehdur-is. Lehdur-is am wiwi, d wigi ara neqqar akkagi tura. Tura nekkni beddat aql-aɣ neqqim d Lmasiḥ, ad as-nesmeḥsis. Amin. Et c'est la même chose, nutni diɣenna zemren ad amnen tout s cchada-inu neɣ s cchada umeẓyan neɣ s, mais ilaq-asen mazal ad qqimen, ilaq d Lmasiḥ, wa t-ḍuɛen, wa ad fehmen timsal-ines de manière ad sɛun tteḥqiq-nni, ttbut-nni à l'intérieur di ṛṛuḥ-nsen, belli ulac amsellek nnig-s. Nekkini, par exemple, bon, c'était rapide, gloire à Dieu, mais sur place, mais bon, j'ai médité avant, uqbel ad fkeɣ tudert-iw, uqbel ad sɛuɣ une église ɣer ruḥeɣ, il y avait pas. Je cherchais, mais il y avait pas. Dagi, ɣas ad s-tiniḍ i yiwen, waqila sliɣ llan imasiḥiyen, ɣas d amasiḥi, ur ẓriɣ ara. I lweqt-nni, les années 90 akk. Nettnadi, mais tellement nettnadi, Ṛebbi izerreɛ, le jour i fkiɣ tudert-iw sur place, mačči umneɣ belli k Lmasiḥ d mmi-s n Ṛebbi, mačči umneɣ belli k yemmut yekker-d, mais umneɣ direct belli d Ṛebbi. Amen. Amen. Une fraction de seconde. Tu vois, donc, c'est là, il faut recevoir la révélation. Ilaq ad tḥasseḍ s tteḥqiq d acu-t. Akka, c'est pour ça, aṭas n win ad d-iruḥ ar ɣur-i, bon, généralement, c'est des manipulateurs, malheureusement, ttakeɣ-asen akka cwiṭ n lweqt, mais après, ad k-yini, sefhem-iyi-d tura, Lmasiḥ-agi d Ṛebbi, neɣ d mmi-s n Ṛebbi, neɣ d acu-t, neɣ d izimer, nniɣ-as, a wlidi, Lmasiḥ atah, iruḥ-d, yexdem aya d waya d waya, tura yeggra-d ma d Ṛebbi, d mmi-s n Ṛebbi, d winna, wagi, c'est la révélation du Saint-Esprit. Ur zmireɣ ara ad k-qennɛeɣ nekkini. Amin. D Ṛebbi i k-iqennɛen. Akka, c'est vrai. Ma ur k-iqenneɛ ara Ṛebbi, ça sert à rien. Il faut pas chercher ad tqennɛeḍ lɣaci. Il faut chercher ad tessiwḍeḍ ameslay-nni i k-d-yenna Sidi Ṛebbi, siweḍ-it. Ɣas ma ahat même il n'a pas de sens ar ɣur-k. Balak ur yesɛi ara yakk le sens ar ɣur-k, ur tefhimeḍ ara, aql-ik ur tefhimeḍ ara d acu. Mi kečč tessiweḍ-it intégralement, fidèlement, yella win imi yewjed bac akken ad t-id-yefhem, axir n wakken tfehmeḍ kečč imi t-tefkiḍ akken. Amin. Parce que yesseqdec awal-is, netta i ixeddmen kullec. Amin. Amin. Akka, am nekkini tura, akka, isem-is, nettwali même, xas yusa-d di tmurt, isem-is, n Yahuda, yakk et tout, mais la Samaritaine, ccɣel, d annar, tamegra-ines tewjed au maximum, tewjed, c'est bon, ilaq kan ad tuɣal ar s ikufan. Din din, slan-as i tmeṭṭut-nni, uzzlen-d, as-qqaren, yeɛni, tik, arwaḥ ad teqqimeḍ dagi, ad tettḥawaten, akk et tout, yeqqim ɣer-sen. walan les œuvres, bon, lehdur-ines déjà, ayen akk i d asen-d-iqqar même i nitni, tura s-qqaren mačči kan imi d aɣ-d-tenniḍ, yenna-yam d acu, tura aql-aɣ même nekkni nesla-yas, nwala akk et tout, d tidet, yesteɛref belli d tidet, d netta, steɛrfen akk, wigad akk i d-iḥeḍren, izmer ahat tamdint s lekmal-ines. Ad k-id-ḥebseɣ juste axaṭer nwala, mais dagi d acu i d-yenna? Yenna-yas, yerna aṭas nniḍen i yumnen ɣef ddemma n lehdur-is. Mačči parce que walan, neɣ ɣef ddemma n lehdur-is. Ass-agi lehdur-is wejden di tektabt-is. Amin. Lehdur-is. Même nekkini ad t-id-rnuɣ kan ɣef, bon, cchada-inu, c'est des années i ssneɣ belli لم يلد ولم يولد. Tagi akk i d aɣ-icudden. لم يلد ولم يولد. Ɣriɣ-tt ṣṣbeḥ, ɣriɣ-tt-id ar ṭhur, ɣriɣ-tt-id ar laɛṣer, ar lmeɣreb, umneɣ belli Yasuɛ Lmasiḥ d netta i d Ṛebbi. La Trinité, la Trinité ur tewɛir ara akk fell-i, amek ara tt-fehmeɣ. L'Ab, l'Ibn, Ṛṛuḥ Lqudus, le Père, le Fils, le Saint-Esprit. D isem-is d ababat, la parole-nni, Sidi Ṛebbi yella iheddeṛ, même uqbel akk ad tili la planète Terre-agi akk et tout, yella Sidi Ṛebbi iheddeṛ, ukud iheddeṛ, iheddeṛ akked yiman-is. Avant lmalaykat, avant, isem-is, ad ixleq, isem-is, amek i s-qqaren tura, Lucifer, avant akk. Iheddeṛ d yiman-is. Iheddeṛ akked yiman-is. A s-inin Lmajid iruḥ deg-sent. Anɛam? A s-inin Lmajid iruḥ deg-sent. D acu ara d-yeqqar akka? Ah, a sen-isefhem, d Ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi a sen-isfehmen. Amin, amin. Ini-as am azgen-nwen mi ara ken-zeɛlen d iderwicen. Amin. Alors, nekkini, la Trinité ur tewɛir ara akk fell-i. Sidi Ṛebbi iheddeṛ, la parole-nni teṭṭef-d lǧetta. La parole d nnefs, d ṛṛuḥ, d lḥaǧa ur yettwali ara umdan, ad d-yers lḥaǧa ad twaliḍ. Voilà. Ters-d di ṣṣifa n lǧetta. Lǧetta am tagi-nneɣ, bon, Sidi Ṛebbi yeḥmi-aneɣ, titu ma akken ɣriɣ akk et tout, belli Sidi Ṛebbi d leḥmala, yesɛa 99 yismawen, mais Dieu amour ulac-it. Illa d aqehhar, illa d ajebbar, illa d aya d waya, d amekkaṛ, illa yakk d kullec, mais Sidi Ṛebbi d leḥmala ur t-sɛin ara. Ur necliɛ ara. 99, ɛla kulli ḥal, Ṛebbi ad ten-ibarek. Akken i ɣ-iburek, yewwi-aneɣ ad d-asen ula d nitni. I ma sɛan leḥmala, amek ara ten-id-nawi ɣur-neɣ? Neɣ d leḥmala-nni ttnadin? Amin. D tin i ten-ixuṣṣen. D tin i ten-ixuṣṣen. Ad ten-id-nawi ɣur-s, ad gerrzen. Amin. Voilà, ad ten-ibarek. Ad rnuɣ kan la symbolique-agi, la symbolique. Vas-y, tekfuḍ-aɣ-d tẓallit, ad nfak. Ah, Saɛid ad iẓẓal, Saɛid. Donc, l'eau vive, puisque le chapitre qui c'est Lmasiḥ ɣef l'eau vive, aman n tudert, lɛinṣer n tudert. Donc, la symbolique dagi, une source jaillissante. Lbir n Yeɛqub, lqay yeqqar dagi, yesdar timezwura, il est profond. Ad truḥ ama d ukessar maḍi maḍi bac ad d-tawi. Mais il y a une source jaillissante i yellan d Lmasiḥ i d-yusan d ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi. C'est la grâce de Dieu qui brille, une source jaillissante pour l'humanité. Amen. Ad neǧǧ gma-tneɣ Saɛid ad d-iẓẓal ihi, ad s-nefk awal ad d-ixdem s tẓallit. Amen. Xaṭer akken nɛeṭṭel cwiya. Ad d-iẓẓal walbeɛḍ nniḍen, maɛlic. Ruḥ ay Ameẓyan, ass-agi keččini. Majid, Majid, ad d-iẓẓal. Amin. Merci, merci, Majid. Allez, amen. Allez. Tanemmirt a baba Ṛebbi ɛziz, akken nḥemmel, akken neckeṛ. Tanemmirt a baba Ṛebbi ɛziz ɣef teswiɛt-agi nesɛedda akked-k. Tanemmirt ɣef l'humour-agi, tanemmirt ɣef teḍsa-agi, tanemmirt ɣef ṛṛuḥ-agi i yellan d aya i yellan akk i npartaji akka nella irkelli, mkul yiwen seg umkan, seg uxxam-is, irkelli tu, meɛna yesdukkel-aɣ yiwen n ṛṛuḥ. D ṛṛuḥ-ik keččini, a Yasuɛ Lmasiḥ. Tanemmirt a baba Ṛebbi ɛziz ɣef la parole-agi, ɣef ayagi akk d-neɣra, a baba Ṛebbi. Tanemmirt ɣef yal gma, ɣef yal weltma i d-ineṭqen, i d-ifkan ayen i d-terriḍ daxel n wul-is, a baba Ṛebbi ɛziz. Tanemmirt i keččini i yellan d tidet, d abrid d tudert, d keččini i ɣ-isfehmen tura kan akkagi ɣef wayen akk merra i yellan di la parole-agi. A baba Ṛebbi ɛziz, nebɣa ad nili, a baba Ṛebbi ɛziz, vraiment d les Samaritains-agi, akken neqbel vraiment seg wul ad nili d iger iwejden, a baba Ṛebbi ɛziz, wa nili, a baba Ṛebbi ɛziz, daɣen d iqeddacen iwejden, a baba Ṛebbi, ad nili di tlemmast n tmegra-inek, a baba Ṛebbi ɛziz, akken nessefraḥ ad neččar ikufan-inek di ṛṛuḥ, a baba Ṛebbi ɛziz. Akken nḥemd, akken neckeṛ ɣef, vraiment, ɣef teswiɛt-agi. Ad k-nini, a Yasuɛ Lmasiḥ, tanemmirt imi d keččini d win yellan, d win yettilin, d win ara yilin, d win ur nettbeddil ara, d win i izemren, a baba Ṛebbi ɛziz. D tazmert-ik i swayes i nebɣa, a baba Ṛebbi, ad neddu yal ass di tudert-nneɣ. Akken i daɣen, a baba Ṛebbi, i k-n-rriɣ tura iḍ-agi daɣen gar ifassen-ik, a baba Ṛebbi, d keččini, a baba Ṛebbi, a ɣ-ifken ṛṛaḥa, a ɣ-ifken asteɛfu, a ɣ-ifken lehna deg urebbi-inek, a baba Ṛebbi ɛziz, ad nendeh s idammen-inek, a baba Ṛebbi, ɣef qnaḍri n tfekkiwin-agi, a baba Ṛebbi ɛziz, i yellan d axxam-ik, a Yasuɛ Lmasiḥ. Ad neṭṭes ddaw leɛnaya-k, ad neṭṭes ddaw iferr-ik, ad naf asteɛfu, ad naf ṛṛaḥa, ad d-naki, a baba Ṛebbi ɛziz, di ṭṭmana-inek, a Yasuɛ Lmasiḥ. D keččini ara ibarken nnhar uzekka, ad tbarkeḍ lecɣal-nneɣ, ad tbarkeḍ leǧwareḥ-nneɣ, ad tbarkeḍ iles-agi, a baba Ṛebbi ɛziz, i yellan deg imi-nneɣ, nefka-yak-t-in ad t-tesxedmeḍ keččini, ad yili vraiment d ttawil swayes ad rebḥeḍ tirwiḥin, a baba Ṛebbi ɛziz, ama di twaculin-nneɣ, ama deg uxeddim-nneɣ, d les collègues n uxeddim, ama d wid ad nemmager ahat deg ubrid. Keččini tiswiɛin-inek, a baba Ṛebbi, xulfet tiswiɛin-nneɣ, d keččini, ad k-nini, que ta volonté soit faite, Seigneur Jésus. Ṛebbi, nḥemd-ik, neckeṛ-ik, au nom du Seigneur Jésus. Ad k-nini akk tanemmirt, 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 a baba Ṛebbi ɛziz. Amin. Amen. Merci Seigneur. Merci Majid. Ṛebbi ad ken-ibarek irkelli. Ṛebbi. Karim. Amin. Ad ken-ibarek Ṛebbi. Talwit fell-awen, talwit n Lmasiḥ.